Kardom, neli men Hiba Ingtipi lapen neli ladak Orchid Park alongsi guide angdeng klemdunbom. Angsong kedo do amirdan atum ke thengpi along pen an choche. Thengpi along ke just support aphansi dochot. Latum angkur pajatni doji, isi clinging roots pusi puji, isi aerial roots pusi puji. La clinging roots abang ke lason kejir dei? Kejirpo, la aerial roots abang ke arum. Arum lapu jangsenpo, latum abang ke tomon pen a-an enpo. Lasi climate si bisi important lo, moist and humid climate nangji. Abang ke kopilo ante? Labang ke longle athak kedo amirdan lo. Assamese pen ke buari kopo pusi pudam. Hala epak aphan abang la pakpho atum lapu dipchek ke ho. Mane la ghunghat pu kipu pu he. La urni kachi-um ason nangnak apotsi buari kopo pu pudam. Koson ha? Ghunghat kachikup nangnak he. Urni kachikup nangnak. Amunpi atum la kaita ghunghat chikupkup mati. O lason nangnak apotsi buari kopo pu pudam. Buari? Buari kopo. Kopo. Anke Karbi pen abang ke mirdan. Mirdan lo. Lake labang longle athak along mirdan. Orchid mirdan he. Anke vanilla ta ladak pajatni do. Labang ke Mexican species, anke hala pu do, hala abang ke nangnak, seta hala abang arvo ik ta ikchet, ako bi ta bichet. Kalason dei. Anke la Koson ha? Ghonta throk ave, April achiklo si papuji ghonta throk aveji. Ghonta throk aveji. Ghonta throk ta kangjuilo. Laso ghonta throk angbong si iri pensi pollination klemdun nangpo. Kalite pathethelo. Athema latum aphan pollination keklem ai api he. Melipona bee pu isi api jo do. Laso api jo ke India along ave. Mexico si do. Laso. Te laso jitu la ghonta throk papulo pulote laso angbong si. Halaso api atum pollination klemdunji. Seta ladak api avedetlo, netum si iri pensi klemdun nangpo. Jitu apu a-color abang kopilo ante lake? Labang akelok. Akelok dei. Kopi achiklo si kapa, April achiklo dei. Lapen vanilla ke, beans vangpo, pods, itum vanilla pods pusi puji, laso pods netum pakreng nangpo, arni ingtodun nangpo, arni netum cake along le selamdunji ta choklo, ice creams along use me, lapen perfumes along ta use. Lasonlo. Anke vanilla ke second most expensive spice. First ke saffron lo, second ke vanilla lo, third ke coffee lo. Coffee dei. To, dah lah, dah lah. Labang kopi ha? Pirthe athak kethenei amirdan lo. Mirdan dei. Lapen lake ilitum India along longle. Oh, konat lo kelongpo ke lake? Native ke lake Southeast Asian country. Non son Philippines, Indonesia, Malaysia, Thailand alongsi lake long. Lapen lake non si ningkan kep avelang, arongso lang. Arongso lang dei. Oh, labang ke, de, jitu laso mir si kelongpo ante labang ke? Labang ke longle athak kedo amirdan. Longle athak alongsi kedo dei. Jitu inglong aju lason lo ma? 70% ke inghan nangne, lapen 30% ke inghan nangji. Inghan kenangji amirdan atum aphan itum puji ke terrestrial, lapen thengpi athak kedo amirdan aphan itum puji ke epiphytic. Flower lo, Assam pen Arunachal a-state flower lo, foxtail orchid. Fox army atum ason he. Jangbong bang, foxtail orchid. Arleng pen do ma? Labang ke blue vanda pulo. Rare pik mane anke endangered species po ya. Blue vanda rare pik an. Asapso kelong kejoi ta Nagaland, Arunachal, Manipur. ये सारे भी उसी की हैं। हाँ, ये सारे dendrobium farmer. Binai orchid. Labang ke den Taeniophyllum glandulosum, labang Crepidifolium, labang Retrospiculatum. Tini Arleng pen nangthanji ma? Amen. Kalang dei. Labang ke a-size ke 1.2 millimeter. Arvo ta ave. Arvo akam a-an kitun pen ne anta la angkur atum lo. Laso apotsi la angkur ta clear lo. Chlorophyll ke angkur along masi dolo. Laso apotsi angkur ta clear lo. Anke India along ke lake Assam anchot kelong. Dispur alongji, Dibrugarh alongji, lapen Karbi Anglong along aveji. Karbi Anglong nampi ajo dong. Long ma? Te hala koson ha? Blue vanda. Oh, anke labang ke? Dendrobium farmeri. Oh, okay. Arleng kesar atum ari nangnak mati. Ari angmi le lok-et titi ha. Oh, la. Lason nangnak apotsi old man orchid pusi. Oh, la dei. Ako mirdan atum amir along ke akai ta mane la apak he ho, pak throk do-i, pak pho isivet, anke la epak abang kaprek. Kaprek dei. La epak kaprek a-reason ta dolo, pi apot ma pulote 80% mirdan atum amir along ke angnim ave. Apot la ipu abang ke ho. Ajajat api atum aphan kepavangji aphansi la ipu abang ke paprekjek lo, a-color, paprekjek dei, a-size anta. Anke labang ke? Bulbophyllum stocksi. Stocksi. Labang ke kopilo? Pupo ke? Kolo abang lo? La yellow color abang ya? Anaros athe. Koson ha? Pineapple? Pineapple orchid. Orchid dei. Scientific name ke Dendrobium densiflorum. Labang ke Cattleya, Cattleya ke Colombia national flower lo. Sitame a species abang kaprek lake. Pini la Assam along pini lason ta long ma la? Native ke kali. Kali. Dei. Mane itum along habit along ke longlelo. Labang ke Phalaenopsis mini pulo, starfish nang nang nung. Oh, dei. Pi apotsi lason ajajat api tangho, ajajat monit nang na arje kachiplang plang ma pulote lata ajajat api aphan hedi. Kepavangji aphan lo, attract kekuri lo, insects atum aphan. Pi apot ma pute kaprek kaprek arong atum ason ra alo api pu hai. Lake alo, lake api pu ya hai. Lason, lason dak, lason ipu vet along si alo ta dolo, api ta dolo. Seta along kaprek kaprek adim si do, laso apotsi la ajajat api atum abang la alang chongsip dai aphan dampo mati. Pachimik zet tilo, ansi athe kedopo. Kalite latum ke amethang ke athe avelo. Lason ne phoi amen nangthan thu thate. Phalaenopsis mini. Phalaenopsis mini. हमेशा सेपल्स पेटल्स मिलाकर total six. Okay. Five similar है, पांच एक जैसा है। One is totally different है। Each and every orchid में 5 plus 1 ही होगा। Smallest लेकर largest. Mane pink color pen, a genus ke isi vet. Ola abang ya. Labang ke toothbrush orchid pusi. La ya dei. Toothbrush orchid dei. Labang ke ingnar nang na yo la. ये देखिए, flying bird. Labang ke kopilo pupo ke? Iridis. And ये तो Iridis. La ingnar nang na ako. ये देखिए, green color flower. Green actually black. Anke labang ke? Pilo pupo ke? Dendrobium. Arleng amen.